Mire lo que encontré aquí, amigos. La piedra del Rey León. Pero eso sería el Rey Leoncito, porque es una mini piedra. Amigos, mire. Sangre. Me falta muchísimo para salir en esta montaña. Kilómetros. Mire, aquí la leña abunda. Muchos sufren de no encontrar leña. Uy, aquí se... Creo que ya salió sangre en las orejas. Bien, amigos, esta es aventura extrema. Mire dónde estamos.